Oh, hallelujah. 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 Le Mawu etɔ, le Mawu evi, le Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, Mawu yra wò gbogbo. Mawu yra wò mebe Mawu yra wò la, elabe eɖo lɔlɔ̃ tɔxɛ na wò. Lɔlɔ̃ si Mawu tsɔ lɔ̃ wòa, enye lɔlɔ̃ triakɔ. Lɔlɔ̃ kpɔ ŋusẽ yi ke ame aɖeke mate ŋu axɔe le asiwò. Lɔlɔ̃ mae li ke wò. Eya ta medzi magblɔ nɔ danye, fofonye, nɔvinye, vinye. Medzi magblɔ nɔ be Mawu eli ke wò ɖe eƒe lɔlɔ̃ la me. Lɔlɔ̃ gbago ye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Mebe lɔlɔ̃ gbago ye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ̃ gbago ye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ̃ gbago ye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Mebe lɔlɔ̃ gbago ye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Ee lɔlɔ̃ gbago ye Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ̃ mae Yesu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ̃ mae Mawu tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ̃ mae Gbɔgbɔ Kɔkɔe tsɔ lɔ̃ mí. Lɔlɔ̃ egba go. Mebe lɔlɔ̃ ma eye li ke o. Oh, hallelujah. Mebe lɔlɔ̃ ma eya li ke o. Meka nu yi ke le dzɔdzɔm o. Meka numetoto ɖe sia ɖe ke me nɛ. Dzi made dzi ƒo nɔ le ŋuti ye be lɔlɔ̃ gbagoa eye Mawu tsɔ lɔ̃. Dzinu gbãtɔ wɔ eƒe dɔ va yi. Ege ɖe dzinu evelia me. Eye le dzinu evelia me, yiƒe ŋkeke evelia me nèle. Medo gbe ɖa be dzinu ya me nanyo nɔ. Yayra sɔ na gbago ɖe wò agbe dzi. Wò ame yiwo mekpɔna ɖe naneke mea, woakpɔ ɖe nuka nukawo me. Ebe ewɔ ame yi ke amewo mebuna naneke mea, Mawu de bubu ŋutiwò be yeakɔ akɔ nuka. Medi be naxɔ nya ya de eme. Lɔlɔ̃ gbago eye Yesu tsɔ lɔ̃ mi. O hallelujah. Ne míekpɔ míaƒe dziƒomɔ hadzidzi asiekelia bena ɖe miva xɔ setɔwo miva kpakple dzi dzɔ o mi va miva ne miayi Betlehem ne miakpɔ vi dzi dɔlawo ƒe fia la ta. Miva, midze klo subɔ. Miva, midze klo subɔ. Miva, midze klo subɔ Kristo fia la. Miva, midze klo subɔe. Miva, midze klo subɔe. Miva, midze klo subɔ Kristo fia. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore He Christ our Lord. Míava míade ta agu nɛ. Dzinu yi ke me míedzea subɔsubɔ, kafukafu ƒe dzinui. Leka ke nyawo le hã ɖi, medzi be nakafu Mawu. Metsi be nàda akpe na Mawu. Metsi be nàsubɔe ɖe numetoto ɖe sia ɖe. Efɔ ŋdi subɔ Mawu. Efɔ le ŋkeke me subɔ Mawu. Nuyawo katã yi nèlia, ele be nàsubɔe adoe ɖe dzi. Eyae dze na bubuwo ƒe bubu. Eye nye ŋusẽwo katã tɔ. Ŋdi ya míekafu Mawu, míeda akpe na Mawu, míedo Mawu ɖe dzi, míesubɔe ɖe eƒe gãnyenye la ta. Nɔvinye, dzinu yi ke va yia dzinua ma mebɔbɔ na wò gake Mawu ƒe asi enɔ dziwò be edo go le eme bɔbɔe. Dzinu yi ke va yia kpɔ leke dzinua ƒu du ɖa. Mawu dzi be yeakɔ kɔ da ɖe woƒe ŋutikɔkɔe me. Dzi be yeakɔ kɔ da ɖe woƒe yayra me. Woyra wò le ŋutia. Amenuveve sɔe dze gbɔwò. Nya la koe nye be aleke nègakɔ le agbea nɔ ge le dzinu ya me. Leke ke nèkɔ le agbea nɔ ge le dzinu ya me. Leke le mɔ zɔ ge le dzinu ya me. Afi kawo nɔ ge nàla? Ɖoɖo kae nèɖo le dzinu ya me? Nu kawo biam nèle Mawu? Nu ka nèdi be Yehowa newɔ na ye? Numetoto yi ke me nèle, leke nèwɔ ɖoɖo ɖe eŋuti ɖo? Edɔ yi ke nèdi be yeawɔ, leke wɔ ɖoɖo ɖe eŋuti ɖo? Esrɔ̃ yi ke nèdi be yeaɖe, leke wɔ ɖoɖo ɖe eŋuti? Asigba yi ke me nègabe yeage ɖo le dzinu ya mea, leke wɔ ɖoɖo ɖe eŋuti? Mɔ yiwo katã zɔ ge nàla, leke wɔ ɖoɖo ɖe eŋuti? Ewò sukuvi, suku yi ke yi ge nàla, suku yi ke nèle, ɖoɖo kae nèwɔ ɖe eŋuti? Ewò nunɔla, ɖoɖo kae nèwɔ ɖe woƒe hameviwo ŋuti? Ɖoɖo kae nèwɔ? Leke nèdi be Yesu nazã ye? Leke nèdi be Gbɔgbɔ Kɔkɔe nazãe ɖe yeƒe hame la ta? Woyra wò le ŋdi ya, dzinu ya, enye amenuveve ƒe dzi. Yehowa nekɔ mí do ɖe dzi be míate ŋu anɔ dzinu ya me. Le eƒe nya la me, le Psalomo bla eve vɔ enelia, tso xexlẽme gbãtɔ kɔ yi asieke. Psalm 24 from verse 1 to 9. Psaume 23, 24, verset 1 à 9. Míele Psalomo ya xlẽ ge ke míakpɔ be nya ka Aƒetɔ la dzi be yeagblɔ na mí. Se ɖa. Tso xexlẽme adrelia, from verse 7, ebe miagbɔwo mikɔ ta dzi, mi blema ʋɔtruwo mifɔ dzi, ne bubu fia la nage ɖe eme. Ame kae nye bubu fia la mahã? Yahweh ŋusẽkatãtɔ kple kalẽtɔ lae. Yahweh aʋakalẽtɔ lae. Mi agbowo mikɔ ta dzi, mi blema ʋɔtruwo mifɔ dzi, ne bubu fia la nage ɖe eme. Ame kae gɔ̃e henye bubu fia la? Yahweh Sebaot ye. Eyae nye bubu fia la. Yahweh Sebaot lae nye bubu fia la. Ebe miagbowo mikɔ ta dzi, ne bubu fia la nage ɖe eme. Agbo kawoe le ta kpɔ ge yi dzi fia? Ʋɔtru yi ke le asiwòa? Xɔ yi ke nètua? Aƒe yi ke nètu gena ɖe ema? Ʋɔtru mawo ke le teƒe ma? Agbo yi ke le ŋgɔ nɛ le kpɔtɔtɔ ŋutia, eye nye agbo. Hafi ʋɔtrua hã le. Ke agbo mawo le be ne kɔ yi dzi hafi nàge ɖe exɔ me. Age ɖe nu ka? Age ɖe woƒe exɔ me na ʋu ʋɔtrua age ɖe eme. Agbo ye nye ʋɔtru gã yi ke wodona ne wotɔ kpɔa ye nye ʋɔtru gã nɔna teƒe ma. Metsi magblɔ na wò be wò ŋutɔa agboe nènye. Agbo yi ke le tsiwòa yayra dzi be ava wò agbe me. Ame nuvevewo dzi be woava le agbɔsɔsɔ me gake womele vavam o. Agbowo tu do eye ewɔe be yayra yi ke wòle be neva wò agbe me mele vavam o. Gametsi yi ke wokɔ de agboa me me gametsi vi o. Agbetɔ aɖeke mate ŋu a a a aŋe o. Gake se ɖa, Medzi magblɔ nya ɖe na wò le ŋuti abe nàxɔe se be Mawu ɖeka pɛ koe ate ŋu awɔ nua katã. Wobe yenye aʋakalẽtɔ, ŋusẽkatãtɔ, ame yi kpɔ ŋusẽ ɖe nuwo katã dzi, aʋafia, aʋawɔla. Eya koe ate ŋu aʋu agbo ma. Agboa, eyi koe ate ŋu aʋui le nu. Ga yi ke wò ŋutɔ agbo nènye, ele be ne ʋu wò. Ne Mawu ƒu wò vɔa, ye wòakɔ yayrawo ada ɖe eme nɔ. Ena mínya le Ezaya ƒe agbalẽ eta 45 tso xlẽme gbãtɔ kɔ yi ade kɔ yia ɖe egbɔgblɔm bena ɖe malé wò alɔnu mafanya dukɔ le ŋgɔwò magbã kɔbligbo eye maŋe gametsiwo be wò agbowo natsi madomado megale do ge azɔ o. Oh, hallelujah. Medzi be Aƒetɔ nelé wò alɔnu, nefanya dukɔ le ŋgɔwò, ne nàkpɔe kple wò ŋku. Ame vɔ̃ɖiwo katã nye mɔxenu, eto yiwo katã nye mɔxenu. Eyiwo xɔ anyi nɔ, ati yiwo katã nye mɔxenu. Aƒetɔ nafanya wo abe anyi ene. Eye wòage ɖe egametiawo me, agbã kɔbligbɔ, aŋe gametiawo. Eye agboa atsi madomado megale do ge azɔ. Bene Mawu yra wa, yayra neva. Ne be ga neva, ne bia ga, ga neva. Ne bia via, evi nava. Ne bia nuɖuɖua, nuɖuɖu nava. Ne bia kesinɔnua, kesinɔnu nava. Mebe dzinu ya ɖe, agbo yiwo katã wotua, Aƒetɔ ʋu agbo na wo le ŋuti ya. Mebe le ŋkeke evelia sia le dzinu yeye ya me ɖe, Yehowa ʋu agbo sia agbo le ŋutiwò. Eya ta le gaƒoƒo ya me, dziƒo ƒe yayra yi ke Mawu kɔ da ɖi na wò le dzinu ya me nesu asiwò. Dziƒo ƒe ŋutikɔkɔe yi ke Mawu be negba go ɖe dziwòa le dzinu ya me neva wò agbe me. Yayra na srɔ̃ɖeɖea neva wò agbe me. Yayra na efufɔfɔ, evidzidzia, efudodoa neva wò agbe me. Medo gbe ɖa be nu makɔmakɔwo nete ɖa eye dziƒo ƒe ŋusẽ ɖeɖe ko nava. Medo gbe ɖa be nuwo neɖɔ wò aƒe me. Yayra nege ɖe aƒea me. Ŋutifɔfɔ nege ɖe aƒea me. Dzidzɔkpɔkpɔ nege ɖe aƒea me. Ɖekawɔwɔ nege ɖe srɔ̃ɖeƒe. Nugɔmesese nexɔ anyi nɔ. Medo gbe ɖa be fufɔfɔ vidzidziwo neva le agbɔsɔsɔ me. Medo gbe ɖa be Mawu ƒe kekeli neva. Edɔ makpɔ wò adɔwo ƒe agbo yi ke ʋua neva na wò. Yehowa nede dɔwɔwɔ me wò. Awɔ dɔ aɖu ŋutɔ ƒe asi me nu. Yehowa neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe eye wòakɔ eƒe amenuveve ɖe míaƒe agbe dzi. Mawu si ke le mía kplɔm le mɔ geɖewo me, Aƒetɔ la nakplɔ nye kpli wò be afi sia afi ke míaɖoa eme nanyo. Mebe le Dzoɖawo gbe eme nenyo, le Braɖawo gbe eme nanyo, le Kuɖawo gbe eme nanyo, le Yawoɖawo gbe eme nanyo, le Fiɖawo gbe eme nanyo, le Memleɖawo gbe eme nanyo, eye le Kɔsiɖawo gbe eme nanyo. Medo gbe ɖa be dzinu ya, dzidzɔ, amenuveve, yayra ƒe dzinu wònye na wò. Azu dzidzɔkpɔla le amewo katã dome. Etsi kpɔ dzidzɔ ne ge ɖe wò agbe me. Menya be Mawu nu gãwoe wòtsɔ va. Eya ta lãmesẽ nanye tɔwò. Mebe lãmesẽ nanye tɔwò yawo katã yi. Ne togo akpewo ne nɔ edze ɖe wò axawo eye akpewo ɖe wò ɖusi me. Dɔxɔlamewo hiãkame ɖeke matsi wò agbadɔ o. Ɖeke mate ɖe wò agbadɔ nu o. Fi sia fi ke woayɔ wò le tso katɔwo magakpɔ wò de dzesi o. Ahuhɔ̃wo negbã, TVwo nekaka, nukpɔmɔwo katã netsrɔ̃, ekaƒomɔwo katã wonegblẽ. Yehowa ƒe ŋusẽ ɖeɖe ko natɔ gakpɔ sesẽ aƒo xlã do. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ doame nanɔ kpli wò. Nekplɔ wò le mɔ katã dzi. Dɔla akpe akpe woatsɔ nu wò. Eye Mawu ƒe kekeli, Mawu ƒe ŋusẽ kple eƒe amenuveve nanye nye kpli wò tɔ. Dziɖulawo míenye. Ewɔ mavɔ le wɔ ze me na mi. Amɔ mavɔ le amɔ ze me, bli mavɔ le bli va dzi o. Ega mavɔ le gadzraɖoƒe o. Etsi mavɔ le tsizɔ me o. Lãmesẽ nanye mia tɔ yawo katã. Mebe wokɔ wo do ɖe dzi le ɣeyiɣia me. Ŋutifafa nanye tɔ. Ŋutifafa negba bla aƒea. Viwo woakpɔ ŋgɔgbe yiyi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míakpɔ hadzidzi le dziƒo mɔ me alɔfa ɖeka bla enelia. O Aƒetɔ nu setɔ gã la, yetrɔ zu kplɔ la nye. Alẽkplɔla yewo nyena tsɔa nu nyuiwo hã nam. Enyia kple nuɖuɖu nyuiwo be magbɔ ɖe eme. Ekplɔam yi afa fefe. Afi si tsi míesina le. Exɔ nye luʋɔ si tsana bene woakafui ɖa. Fia nyui kple lɔlɔ̃ be woazɔ le mɔ dzɔdzɔe la dzi. Mezɔ le ku ƒe bali me, nye me le vɔvɔ̃m o. Eƒe mɔzɔti kple lɔti wonye kɔ fa nu na. Eɖo kplɔ ɖe akɔnye me le futɔwo dome. Ena ʋukɔ kɔeƒe kplu la gbago bene yeaxɔ. Esi wòwɔ nu gã sia na zu nuɖuɖu kɔkɔe. Matsɔ nye agbe de asi nɛ anɔ eƒe me ɖaa. Matsɔ nye agbe de asi nɛ anɔ eƒe me ɖaa. Dzi be nàtsɔ wò agbe ade asi na Kristo le ŋuti ya. Nàtsɔ wò agbe ade asi nɛ. Leke ke nya la lea, dzi be nàtsɔ wò agbe ade asi na Kristo. Aƒetɔ neve nuwò le ŋuti ya. Yehowa netrɔ mo ɖe ŋutiwò le ŋdɔ ya. Yehowa nekɔ ŋkume ɖe wò le zã ya me. Yehowa netrɔ mo ɖe ŋutiwò le fɔfɔ ya me. Yiƒe kekeli negba bla wò. Nàkpɔ dzidzeme le Aƒetɔ la me. Dɔlawo nekɔ wò ɖe asi ƒome be matsɔ wò afɔ ahlẽ ɖe kpe aɖeke o. Mɔ yiwo katã dzi nàyia, ŋutifafa nanɔ mɔ me na wò. Woyra wò le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Le Mawu Etɔ, le Mawu Vi, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.